inimesed annetasid selle tarbeks, inimesed seda kuju tahtsid, inimesed elavad talle siia maani kaasa, kuigi ta on juba väga vana ja vilets. Zorik oli selline koer, kes vähemalt tervise juures olles ta suutis haihtuda ja teda ei saadud kätte ja Zorik oli niuke koer, kellest teadsid siin kalamajas kõik. Niimoodi, et ta puudutas nii palju inimesi, nii noori kui vanu, nii eestlasi kui venelasi, et ta on oma moodi selline sidususe koht. Vali. Zorik! Vali, idi, Zorik, kde Zorik? Valka! Zorik! Zorik! Иди скорей. Вали. Ай, молодец. Неси тарелку, снова сделаем. Неси сюда. Неси тарелочку. Опарана. Ei ole ta nagu tavaline, et tahab olla inimestel ligi või mingit hellust, ei taha ta midagi. Ta on ilmselt oma elu sees on ta ilmselt saanud nii palju liiga, et ta enam ei usalda inimesi. Tema eest hakkas hoolitsema selline inimene, kes hoolitseb kõikide eest. Ta hoolitseb ka praegu seal kõikide kasside eest ja noh, kõik, kes jäid sinna kodutuid. See oli ka selline omamoodi hea ja paha vaheline võitlus ja ühed nõudsid tema püüdmist ja hävitamist, teised teda kaitsesid ja toitsid, no see kord head võitsid, eks?